Dame el cofre, Luigi. Yo lo llevaré al banquero. Puedes entrar. ¿Nosotros no? Tenéis que patrullar por orden de César. Por Caputana. César, está aquí. Luigi ha muerto. Hemos hallado su cuerpo en el panteón. ¿Luigi? ¡Si acaba de entrar! Tía Claudia, que el banquero está aquí. Esa capa. ¿Te importa si camino contigo? Ya. O sea, no me importa. Nunca había estado en el trastero. Es que las ruinas me turban. Yo te protegeré. Claro. A mí y a ese cofre que llevas encima. No es mío. Pero lo llevas bien sujeto entre tus fuertes brazos. ¿Querrás tocarlo? No sé, luego tendría que confesarme. Tengo dinero, banquero. Yo cogeré eso. Y a ella. Déjanos solos. ¿Dónde he puesto mi bolsa? Es un honor. Bienvenida a mi fiesta. Soy Juan Borgia. César va a hablar en la sala principal, excelencia. Ven. Sí, excelente. Mucho. Tanto. Hay que mantenerlos ocupados. Me alegro. No hemos reparado en gastos. Ya lo veo. ¡Qué meneo tiene! Es el lujo el que hace el poder tan reconfortante. Veo una manzana y arranco la manzana. Nadie se me interpone. Depende de quién posea el árbol. Veo que no lo comprendes, Kendra. Yo poseo todos los árboles. No, mira. Al contrario, te he visto robar la bolsa a mi guardia. Yo diría que merezco un rato de compañía por mi perdón.
De hecho, quiero que te quedes toda la noche. Gracias por venir. Qué noche tan maravillosa se nos presenta. ¿Qué forma de maravillosa? ¡Qué mejor modo de celebrar mis victorias que dejar las armas y unirnos en la carne! ¡Pronto volveremos a reunirnos aquí para celebrar una Italia unida! ¡Y los festejos se prolongarán durante 40 días y 40 noches! ¡Que empiece la fiesta! Nunca acordamos conquistar Italia. Si tu brillante capitán general dice que es posible, ¿por qué no regocijarse y hacerlo? Pones en riesgo el delicado equilibrio de control que tanto esfuerzo nos ha costado. Aprecio mucho lo que has hecho por mí, pero yo tengo el ejército y tomo las decisiones. No estés lúgubre. Diviértete. De haber venido del Olimpo. ¡Cállese! Las cosas que he visto, tocado y probado. Oh, no lamento ni un solo instante. El hombre poderoso es pródigo en lujos y placeres. Pero he dado al pueblo lo que quería. Y ahora pagarás por ello. El placer vacuo se consume en sí mismo. Requiescat in pace. Buen sitio.